Mah khat hi. Ei ka neu lai-in ah la kidemna kinei khat hi. In Khuavem pawi ah kei naupang mahmah 60 le bang a khawng ai tam maw, 50 le khawng hi lai inteh. Neu a thawn neu a cih a thei i om tam maw? Sia thawn neu a cih in, a ngah tua la tawh maw? Ken tua lai-a bel khat cia ken tel in, ahi hang na hi lo mate. Genthei kisak ciang maw, Pasian hong huh dan sim o maw? Tua hun ciangin Pasian hong piak thupha tamzaw hi aw cih la ah, tutel tal kong et ciangin khia in ka khe hik mang gawp lai maw? In no bang sermon thupi taktak khat hi in ah, bang ci dia, hol dinga um lo kei bang, sawt dinga um lo deuh ci ni maw? Ni bangzah e? 14. Ngaihsun uh. Ngai nuam lua ken. Pop in committee sam cik mah khan khate, khangnote tua zatawmte bangin ahi mah dih lel lo ding maw ci kha ding e. Ken 62 kum pek a gen. May kha 14 ni ci 2002, 2010 tawh kisai ahih manin guai, gupna ngah nuam lo maw? I mai-ah i teel ding na ka bang ci dia, kei nidanga ka zat ngei het pah kei, ka lap ding lah ka lungsim in zo lo, ka lap loh ding lah na lungsim in zo lo pia hi cih hiam? Mate hong sinsin ning. Vang tung nuam mahmah ing a ci tengin khut nih. Thu ngen ni maw, na kihu maw? Nangman hong ompih in, na Kha Siangtho in hong zangin, ka ngaihsutna zangin, ka muk ka kam zangin, mipite lungsim hong honsian aw. Amen. Vantung tun nang kah lei cialte hi ei, tua i suang ning ka cih hi inah i koih thei nai lo. Hiah ka thungetngetna ahi aw. Khangnote khatin ka media hong huh te, tangvalnote maw, Pasian in hong zang henla media hawh uh ding kithuah bel hih takah hong lak ningin maw? Hih takah Lai Siangtho Peter nihna lian 3 a neu 10, khangto, khangto, sansak hi ve, khangto un. Amah khangto kul, a khangto lote a bang cih ki-itna lungsim tawh hih bang lian a vasen i deihdan tawh kibang pha. Ki-itna lungsim tawh thuman thutak gen inah lutang ahi dong in a cih ba cihna le dong in hih lai-ah en sin aw le guai. Na khempeuh ah ama sungah i khantoh ding hi. I nupi papi teng sim loh kei a kihel maw? I khangno teng khempeuh, in all things which is the head of even Christ. Bang a cihna a le dong in a cih bang a cihna hi na su i bat dong hi lo maw? Hauh pai na san a ua. He, zei no Seven Day te zei no Jesu bang dong ding a kici maw? He, tua Jesu i bat dong khantoh ding hi. Ai ve, i thukimna guai. Ngaihsun aw maw, i gawlna sansa lo. Tun hiah hong gelh lo kai ve. Christ subject le khantohna a nei lo khempeuh nuntakna nei lo hi aw. Suang lo ahi aw. Nuntakna i neih leh khang ding i hi aw. Topa hong deihsak dan, khantoh dan uh muh theih loh ahi hangin a hinnak le bang ci ei, khangto lo a khawl khat beek om lo hi. Bangmah hi ding hi aw. Hih naupangnote na lungsim hong ngaihsun lecin a hing ahi nak le hong khangte. Abraham Lincoln maw, dena kivuipa maw, in salte suaktasak ai ve. In nasia mahmah a ka ngaihsut hi inah, in lecin khangto upna tawh sianthona i cih zong nuntak lo in khangto hi ci ai ve. Ei hong sukha na guai. I khantoh kei leh, bek kei leh, i hoih lohna pan i hoih sawm bek kei leh a si i ve. A taktak a ding e. Mi hehna bawl khat i leh bawl nawn lo ding e. Nuntakna nei lo nai ve, ci zen nai ve. Nicodemus, Johan a lian 3 a neu 3 ah Jesu in a dawnna, i suah kik peuhmah ding, a nu sungah suak kik dingin na hi ci ding maw? Hi takah Step to Christ laimai 71 ah pianthakna hi ci hi aw. Sim banga lungsim i neih, i hehna mangngilh ding e. Khat bel, hei, a thum veina. Tua maisak maw? Ei a gol tengin ciamteh mate, a thuak zo mahmah, a migi mahmah, ken thuk lo cia ngaihsut ding. Naupangte a kitawng dente a kikawi e. Tua lungtang na neih kei. Johan a lian, Johan a kisate in, i maw, tua Topa thei ing, ci napi a maw, ama thukham a zuih kei le maw, i lesson sungah zong hong kihel mate thukham tawh kisai. Thukham maw? Lo. Thukham a mudah pen na dawimangpa in huat cih taka hua in, tua mana hizah ciang a piang, vantung le leitung sia zaw inteh. Topa Jesu hong sihna zong thukham a kikhel hi ci napi in, a thukham a zuih kei le maw, thuzuau genpa hi a, en hi lo ahi aw, Mangkam in. Commandment ahi aw, ahi aw. Safari suang tawh kibawl in suang dum maw. I ciauh siang a pawna pen koi te kei. Phakan le khat om lai. He mai Pasian tokhom kiphuhna ai ve. Tua tak pana a lakkhiat a Moses tung pana atsa suihsa kipia ai ve. A piang masak pen a kikte bel ken hong hat ni mei a ci ai ve. Moses in suang hoih taka sui in a pia, a thukham a zuih kei leh hihte a lian 8 a neu 20 ai. Pasian thukham a zuih kei leh a zuaupi hi aw. Ma neu lo i cih luatna hi. Hih thukham 10 zui lopi in thu i gen hang. Nong muh dah tu leh khat bek ka thugen lu nong cih uh leh kei un. Tua khate in Pasian tawh kipawl hiam, kipawl lo hiam, dong telin en un ci ai. Neu lo. Mi in zadah, mi hi lo a taktak a dawimangpa ei ve zadah. Lucifer gul in a khem laitakin gul hi lopi a pau dawimangpa. Tua bangmah in hih takah Pasian thukham a deih lo khempeuh a zui ci lo. A hang a zui nuam lo, awlmawh lo, don lo khempeuh maw? A suk a lian 1 a neu 20 le ngaih cia tang nawn lo. Hiah a khatna no bang na ci mu hiam? I mihing tha tawh i hih zawh ding hon hi het lo, hon khat om. Na nuntakna uh a ngaihsun aw. Ut leng ahi zo pawlkhat om ahi ve. Na ding pen tua tegel kigawm ahi ve. Gentehna in khatna faith, upna. Upna pen, upna i cih hong gen in ah, upna i cih pen gamtatna kihel upna hi. Upna khat om. Dawi gilote upna bangci dan e? Dawi gilote in um, um in. Na um uh hiam hong gen ning, example khat. Hih India pu hei, Indiana ba le, member credit union. Tua bana sum khempeuh kei a hileh ka hau dia. Walmart America khuapi khempeuh a om lohna om lo. A hiang ahi ngei di. Tui khal a vot dia guai. Vot mah in teh mate. Ama tua mana hi tekah i upna le i up le i nuntakpih a kulzia in, i hoihna zong kihoih thei e, hanciam leng kihoih thei. Nungak le tang in ah, haih taka kizem in ahi thei tawpa hoihna kipuah thei, ei a lam pan. Temperance a lina pen bel hi zo kei ni. Mate, siapa in bang na sihnop lo level pai khol lo ding, na sihnopna gai mun a thei khong tam hi ciang. Ka kei bang ka theih cilcil hin sa em dinga pai sa kei a ding bel singkah le hon khat hong puaksak uh. Sa hong em ngei uh, sawk a deih bangbang uh a ne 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 in. Ken a va hunte a masate in kham ta, a kham cianga a tunglaite ho a min cianga ne uh ahi ve. Sa bebek bal ne ka ne. Papite in voksa buh kuang lai-a hong lui, a laizang khuak, tua lai-a sang sung mei, hia lai-a a thau mei, hia a tak mei. Pang gige dente, amen khit teh sawk lian ding hi ta hi ve. Tua bang thungen le nak sau zana upan mihon laka thunget hong gen hoih mahmah hi ve. O a pan mawk, liang ko nei lo sih kua. Gul a sih nai ve. Ci lente tua sa i deihna mun a kisawk ahi ve. A nek teh a nitak ciang phial a, a zing ciang min teh tampaya a sial ang pen lau ahih cianga a tuk ding lau sam ahih cianga a sial ang sa khempeuh tang, bawngnawi an, an zong ne lo thei. Ka lawmnu in zong nanga ne le tuate kihi zo thei. Gupna ngah ding hi le ka gen nopna temperance pen khat nih thum li zong hi zo. Pasian in i hih zawh ding a hong pia he sia. Hong pai o, sum nei lote in zong hong pai unla, lei unla, ne un ci ahi ve. Hih takah hih ciangah maw, hih vantung tun nang kah le naute vekpi in ah en le hang. A ban ci ngah ding, a banah en si, khat nih thum lungduai ding cih bang piang thei. Na khuk ahi ve. 1 a neu 17 ah tuate ngah kei leh ngah ngei kei ni. Pasian batna, Pasian bat dongin khangto o hi lo maw? Mate, baih lo tawh kibang maw? Ei ve hi maw? Khat bek vantung i tun nading charity ki-itna hihte maw? Maw, vantung i tun ma-a i nuntak dan dingte hi aw. Koi pana kingah a, Johan a lian 6 a neu a umte in nuntak tawntungna a nei hi. Keimah in Topa Jesu bek. Keimah in nuntakna khomun ka hi ding e. Na pu na pate un gamlakah manna hong pai sung, pai sung nuntakna khomun ka hi. Mi khat in hih anlum ahi hi, Topa Jesu in ci maw? Thutak kong genin maw, mihing tapa sa ne a, a si a dawn kei uh leh no ngah het lo ding i ve. Ei a dingin a piang thei het. I hih zawh het lo ding i ut hang a piang lo ding hon khat om takna nei lo hi. Jesu hi kong bang tawh na khem a, a nambat khat khumvum bang kikesuksakin. Pride a thumna bang ahi, mun khempeuh lakin a hih teng dawimangpa in khemna na nei ahi ve. Ahi hang Jesu na tuk lo. Eite mawhna hong sutsak ding vantungah om ahi ve. Hih lai-ah Johan a lian 4 a neu 34 ah Topa kihawhuina a nungzuite an zonga pai hong tunteh, a bang at bang pen ka an nek hi ci ahi ve. Jesu midang thu, midang genna na i za ngei lelna mun dangah thugen siam cin, tuate in maw i theih loh hang, na theih loh hang, kamsangnu lai-at simte ahi ve. Simte in hong genteh na sia, en nong zalam khang hong gen thei zialin amau theih dana hong gen e. A khatvei lai Enok kianga pun hih lai, Enok na inn ah hiam ka cih leh hi ve, aman gen nuam lo. Tua bangmah a nang le kei in a taktaka e a bul e, a bul a Enok thunget dan pen i huih dik tawh kibang hi, ci ai ve. Vantung mite tawh kibang a nungta ci dek lo hi aw. Nang le kei zong gupna i ngah nop leh vantung mite bang a hih lai-ah i nuntak khit teh hong la to ding hi. Thupi mahmah. I vantung ut mahmah i hih ciangin ei ut mawkmawk danin upna tawh leng ziau ding, gamtat kul lo, Sabbath tan kul lo, gam tawh cih manin gupna i ngah dia aw? Nuntakpih ngap lopi-in takin nuntakpih loh nuntak upna pen Jakob in zong a mawkna hi. Gupna na ngah lo lo ding, theihna bekin gupna hong pia hi loin i nuntakna kikhel ding. Theih loh om ven cin i hih nop loh ding lauhuai. Hih i gente haksa tuakna cina ua vantung gam cin Topa in hong gen ahi ve. I maw? Hia Luka lian 11 a neu 9 pan 13 ah, hui, kongkhak kiu aw, hong kihon ding hi. A hangin a ngen peuhpeuh a ngah ding uh hi. A zongte in mu ding uh hi. A kiute kong aktui ngen le mawmai a pia ding kua om na uh hiam? No a gilo mahmahte nangawnin na i nget loh man a ngah lo i hi aw. I nget loh man a Jesu tawh kibang lo i hi aw. I nget loh Topa Jesu in kamciam hong nuam peuh leng, thei bel thei. Mi a gilo khat na lungsim na khel kei leh, i khel kei leh maw? Khat bek om lo mah, mipha khat bek om lo mah, a hangin kikhel thei. A mai thei lo khat bek om lo, a mai zo lo khat bek om lo, i kisik. Topa Jesu in bang gal hiam zang a, khatvei lai-in mual tungah thu ngen dingin Jesu mual tungah kahto a, zan khuavakin Pasian kiangah thu ngen hi ci, zan khuavakin. Lucing in, a lai. Hei. Lucing in khut lam hei a. Ciam e. I Mizote na se sese. I Mizote a cih hiam khat mah hi, sipai sang pai in ah. I Mizo khempeuh in, khempeuh in, a ut lana, a hakin thu ngen thei ci vaw. Zan haka thu ngen thei ai ve. Hin kei pen lian taktaka thu ngen thei maw? Nang ngen e, nuam lutuk maw le ci e kei hi. I paito pah in nai 9, tua le, tua lai, mi khempeuh en kawikawi in a lumhak penpen khan meitang a va hawh. I musuak, ei zong i musuak ta, mun khata terrace pen ka zawh ma ka ihmut suak, khukdin sai in ngen leuleu. Ka nget teh bei le, ka nget nop teng ngen leng bei kei ta ciangah ka ci, lum ha a thunget ka sawm le maw? Ai, bang a le suak in kei lum mai. Nang bang e. I union te ei Kawlgam ci leng union takin la. Tuate worker director teng ngetsak lecin i zawh ma khuavak hi cika kizo dinga ken ci. A thang pai lai vangteh khua ah lungdam bawlbawl a zan hak ka hiam cih thei keng tua tek a bel a taktakin kihanciam loh khat om a ci nuam hi ngawk. Topa Mosi le Elijah kilam nia thukham le kamsangte linjang tet oh bang ut lo lo ding Kha Siangtho nei kei. Mun tampi tak a om e, sangte thukham le kamsangte pawlpi man maw man lo ci panna a neih kei le tet ci uh maw. Elijah a kilatna zong thukham 10 le thet lo a thu a ngen Jesu nasepna in ci. Siampite le a galte khut sungah thei ding hi ta ei ci-in lau uh khempeuh in mu-in tua bang zingsang thungetna ngompih teh Stephen zong a mangin a mite lau kuaman gen thei keng e ci-in dial khat lai-in a mai amah a lian 6 ah en e. A neu 13 tungah na pia kei un. Ahi hangin sihna pan nuntakna a kitunsate pumpi i up taktak le ong kal ai ve. En le, sial thei hi ka thuneihna. Aw, na gamtatna om loin upna kimanna om lo hi cih na tel a piak ciangin ama nasepna thaman tua hi a Lai Siangtho ah Abraham in Pasian um pa hi cih thei lo na hi bang. Ta hau mahmah. En cimawh leh a ko pen ta na bia tam. Haksa sa in na um uh hia maw? Khat bek a upate in na heh in, a tawh ngal lo in a va na bangzah ta in a lungsim a khoih deh aw. En peuhmah lo in siala Topa sia Topa sang zong a na ci kei a hang na lungsim hong ei ve. En lai le cin na thei. Amah thuman thu um suakin a nuntak a khuapi pua kulh a Jesu hong suak lai zen lo maw? En i ut banga tawh gupna ngah lel veve in tapa hih en le hang tua pen a thugen thu um lote lam khat bek om lo tang om in kua neu 22 ah vut le tang khesuk uh ei ve. Na maisak ing ei, na lupna puaina si ve. In nang kei hong kihta kei o. Topa in na theih loh khat om zo lo, hong huh thei lo. Na phal kei leh nang bang ci khensat, siat thuak zaw ding maw Pasian dan gup. Hih bangin a nuntak na lungmang kha ding uh. Dawimangpa vantungah dawimangpa hong huh thei. Sawltak a lian 23 a neu sa pansa bangin Roma te a si ding hing cih thei kholsa a cihteh a pua kipan ka maitang pai ci. Nang le kei e thuman thutak om ahi aw. Pasian in hong huh. Tua leh they will be seated for 20 tung dingin lampi ah siang tawmtawm ding ci lo. Tak bang nungta ding. Fit for heaven, van la mite hai vekpi in America ut zong ei a ci. A lom thu si. Malaysia ut ding Malaysia pong hang. Thakhat thu in vantung hih bangin tung leng. Ung in maw hih lai-ah limtaka na en leu cin in amaute khempeuh maw en. Tua tekte amau ina ua zi vua khong kitam thei mate. Zi khong nan hang dehteka tum ning hak cih su zen khong pen tuate kiten tung laitak bang gen le de ve. In a taktak pasal Jesu tawh kibang ding a ci ve. Aw tol penpen kai ve hia. Khaipi om le hai mengmeng lai in. An nek kawm a maw pau lo ding. Ngaihsun ni ngaihsun ni a ci tete. Ngaihsun ding ka cih leh pipi pen a ne. Aw khel kul e. Sin ni hiong sim ding ci ua le guai in a sungah na sem in tua bang up taktak le na nuntak siapan a gen takpi mah in na lawmten na kim na a nuntakna en kik Lai Siangtho sungah pianthakna tak hi. Gamtatna kampauna khempeuh khiatna nei lo e, a min Seven Day a. Hehpih huai mahmah cin mate. Tel tal depin a hiang lai hi lai tung de. En la cin sawt nawn lo. Nei hiam hong om ciangin a lungsim khak kei le kei hong sukha mah. Kul ngeh lualua taka amah tel ding a ci ma koi pai hiam na theih loh hangin i tua bang hi. Hi sepselep ka piangthak Jesu tawh kinaih semsem, mi sem kigamla semsem hi ken vel nang ngah ngah mah ning e. Jesu tawh kiteh ding e. Tua pen ai ve. Thupi mahmah maw hi lai a gamtatna pan kilang hi. Te bel ka cin ka ha dawk lo hang. Emergency khat i pi thang kungte lamkate a tawh a lo. Nangte nong sam vilsa piang maw. I Jesu sim ni guai. Ya sang naupang teng nungak teng mah. His own. Thak dingin a ci thei a taktak nak thupi na bangpi le kap tawngte khawng hia i nu ite khawng banga ong nuntak uh. Tua maninah tua teng hi Topan a za ngai.